Angku Datuak Kalupatiah. Ka Angku juo tumpuan salam mulakkan sambah, karano Angku pucuak bulek kayu nan gadang, tujuan alang tabang tinggi, sasaran inggok ka mancangkam. Rila jo maaf dianjuangkan. Si Elen, si Elipia marendo di tapi tabek, dahulu kato basitinah, kamudian kato basicapek. Ayo basicapek juo karibaan Angku. Ma Angku Datuak Patiah. Adapun kapulangan kami dari rantau manjalang kampuang jo ilaman sarato tapian tampek mandi, walau ka siriah-siriah layua, bia ka pinang-pinang lesuik, namun rang kampuang lai ka basilang. Bajalan kami babuah bati, Angku malenggang babuah tangan, tibo pun lai bapambawo, datang pun ado baantaran, ikolah tando jo ruponyo. Tapi samantang pun baitu, sabalun bungkui mamak jawek, sabalun kabek ka diurak, arok nan usah mujua bana, suko kok nambek galak dulu. Sabab baalah dek baitu. Satantang bungkui nan bateteng, bukan barisi ameh urai, bukan to piti nan babilang, indak pulo kain jo baju. Tapi sakapiang kaset sandiwara curito tantang rumah tanggo banamo Maniti Buih, cancang tara dagang jauah. Adopun isi kaset nantun, kalau nan cito samulonyo takalo bare ka dibasuah, mananak nasi putiah kapeh, kambang nan bagai bijo limau, lamak nan bukan alang-alang, harum satahun palayaran. Bapalun cando asoknyo, tasaok puncak Singgalang, sauleh rima dimakan, kanyanglah urang tigo dua. Tapi dek api kijok-kijokan nan kacau nan alun samparono, mungkin masaknyo lambiak matah, ka bubua inyo lah anggak, ka tajin inyo tak namo. Kok taba karak dari nasi, maafkan kami tantang itu. Banyak umpang ka Angku sisik, tingga nan patuik mamak japuik. Kok salah mohon disapo, batuka tolong manjak. Doso ka Tuhan kami pikua, Angku, salah ka mamak mintak maaf. Kok ijuak sagakan juo, nak taguah palapah anau. Kok buruak dangakan juo lah Angku, pamujuak kami di rantau. Sakitu dulu dari kami, Angku Datuak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Angku Datuak Parpatiah Guguak. Mintaklah. Tangan baangkek, jari basusun, rila jo maaf dipuhunkan. Kepada Allah. Bana kini tu Angku surang sajo nan tasabuikkan gala, taimbaukan tuah, nan baangkekkan tangan, basusunkan jari, baaturkan rila dengan maaf. Tapi nan manjadi ujuik jo niaik kami bana, nak sarapek-sapapeknyo lah kapado angku-angku niniak mamak kami, nan gadang basa batuah, sandi taguah tunggak nan kokoh, rumah di alam Minangkabau. Mako nak sasamparononyo lah kapado salangkok ganok pauni rumah nan gadang, nan tak taatok jo tak tabilang, ka ganti patok pambilang gala, salam jo sambah bapuhunkan. Ama Angku Datuak Parpatiah. Pihak di kami ko nan datang, nan datang dari Jakarta, dari barisan grup Balerong, jauah tampek lah kami jalang, lauik Sunda lah kami ranang, di tapak jalan nan baliku. Tibo di gunuang lah badaki, ka ulu kami antak galah, ka ilia kami rangkua dayuang. Ulah dek rindu jo taragak, tajalang juo urang di kampuang. A baa sakarang iko kini? Karano sajak salangkah turun dari tanggo, etan di ranah Tanah Abang, di duku pinggir di Gang Tigo, dalam luak Koto Batawi, gadang mukasuik nan bagungguang sarato cito jo kaua. Mako dek wakatu baransua tinggi, kok kaset baputa juo, kini ko kato sapatah lah nak manyabuik, rundiang sabuah lah nak mangatangahkan. Mako kok kapa ka kami layie, kan batanyo kami ka Angku Datuak, lah patuik ko saua kami elo, lah izin ko layie ka dikambangkan. Asa itu dulu Angku Datuak. Ma Sutan Siralam. Manitah Angku. Kasampurnoan sambah pado Sutan. Cawan nio mangkuak pun nio, labu dibalah rang paladang, dibalah di mano dilatakkan, di paran nangko lah juo. Sutan iyo, Datuak pun iyo, ragulah mato dek mamandang, sambah di mano ditibokan, Sutan Sarialam nangko lah juo. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, salam pulang sambah kumbali, kumbali juo ka Sutan surang. Ayo ma Sutan Sarialam. Lalulah tu. Sapanjang panitahan Sutan alah tarapak di nan rapek, janiah ibarat mato kuciang, sajuak bagaikan aia rimbo, baukia mego bak mangkuto, tasusun tatok kato-kato. Kan iyo jalan nan pasa Sutan Tampuah, batang talintang nan batitih. Biaso jariang takambang nak maelo, tibo di kato nak batutua, kok niat lah nak malapatkan. Kan baitu lalu panitahan, Sutan? Iyolah. Ndak doh, salorong di kami pihak siko nan bak pulau di ulak karang, hampesan ombak dari tangah. Kini ko rono kilek alah kami caliak, dan tun guruahnyo samo kami danga. Mako kok lai ujan ka raok, Sutan, sayak jo dulang tasugiro aia nak samo kami tadah, sabab mananti kami siko, Sutan. Angku Datuak Parpatiah. Entahlah. Ka Angku juo tumpuan salam mulakkan sambah, karano Angku pucuak bulek kayu nan gadang, tujuan alang tabang tinggi, sasaran inggok ka mancangkang. Rila jo maaf dianjuangkan. Si Elen, si Elipia marendo di tapi tabek, dahulu kato basitinah, kamudian kato basicapek. Ayo basicapek juo ka ribaan Angku. Ma Angku Datuak Patiah. Adapun kapulangan kami dari rantau, manjalang kampuang jo ilaman sarato tapian tampek mandi. Walau ka siriah-siriah layua, bia ka pinang-pinang lesuik, namun rang kampuang lai ka basilang. Bajalan kami babuah bati, Angku malenggang babuah tangan, tibo pun lai bapambawo, datang pun ado baantaran, ikolah tando jo ruponyo. Tapi samantang pun baitu, sabalun bungkui mamak jawek, sabalun kabek ka diurak, arok nan usah mujua bana, suko kok nambek galak dulu. Sabab baalah dek baitu. Satantang bungkui nan bateteng, bukan barisi ameh urai, bukan to piti nan babilang, indak pulo kain jo baju. Tapi sakapiang kaset sandiwara curito tantang rumah tanggo banamo Maniti Buih, cancang tara dagang jauah. Adopun isi kaset nantun, kalau nan cito samulonyo takalo bare ka dibasuah, mananak nasi putiah kapeh, kambang nan bagai bijo limau, lamak nan bukan alang-alang, harum satahun palayaran. Bapalun cando asoknyo, tasaok puncak Singgalang, sauleh rima dimakan, kanyanglah urang tigo luak. Tapi dek api kijok-kijokan nan kacau nan alun samparono, mungkin masaknyo lambiak matah, ka bubua inyo lah anggak, ka tajin inyo tak namo. Kok taba karak dari nasi, maafkan kami tantang itu. Banyak umpang ka Angku sisik, tingga nan patuik mamak japuik. Kok salah mohon disapo, batuka tolong manjak. Doso ka Tuhan kami pikua, Angku, salah ka mamak mintak maaf. Kok ijuak sagakan juo, nak taguah palapah anau. Kok buruak dangakan juo lah, Angku, pamujuak kami di rantau. Asa kitu dulu dari kami, Angku Datuak. Rumah bagonjong di salubuak, di kida jalan labuah tagak, paga batuang sabalik tabek. Sutan manitah sadang duduak, ambo manyambah taro tagak, maaf tatabua di nan rapek. Ayo, Mas, sansai dalam. Iyo, Angku. Alhamdulillah wa syukurillah, sugalo puji bagi Allah, sanjuangan untuak nabi-nabi, parmulia pado guru-guru, tabiak kapado tuan-tuan. Amma ba'du, adapun kamudian daripado itu, adat kan duo salanggano, cancang dek duo salandasan. Talatak guntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, samulo kato nan dahulu, tigo limbago tarjali. Manolah tigo nan tarjali, partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah dengan pinang. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak. Muluik manih pangarang baso, budi baiak tali pikatan, pangubuang silaturahim, banamo adat sopan santun. Ayo, Mas, sansai dalam. Lalukanlah. Pihak di Sutan alek kami, nan pai satampuah ka nagari, pulang sabondong ka Batawi. Lah tarantang batuang ka talago, dirasuak Sutan manjariau, tapakai adat nan tigo. Sambah manyambah lah taisi, baso jo basi lah batuang, siriah jo pinang Sutan bao, sinan lah mulia takanakkan. Satantang siriah jo pinang, bagagang kaset jo pita, batampuak kaba jo curito, karangan anak mudo-mudo, grup Balerong urang namokan. Salorong pambao Sutan nantun, batanai jo tapak tangan, bapangku ka tantang dado, tajujuang di ubun-ubun. Sananglah ati niniak mamak, lah panuah runggo ati bundo, suko nikmat urang kampuang, syukur ka Tuhan bapulangkan. Santano pitih Sutan bao, suko nan alun mujua bana, sabab baalah dek baitu. Pitih ka susuik di ganggaman Sutan, baju ka lusuah di lipatan, ameh perak manantang abih. Tapi dek budi nan Sutan tanam, dek baso nan Sutan lambuak, sunua basunua kasiah sayang, tangkai batangkai bungo cinto, buahnyo jaso ka pusako. Guno tak jua ka dibaleh, tarimo kasih pado Sutan, puji jo syukur pado Allah. Sutan Sadalam? Yo, Angku. Tantangan lamah ka bibilai, tibo di condong ka bataua, talatak di tapi ka batangahkan, tibo di tangah ka bapaliaro, dikamehkan dikalirahan. Kan iyo baitu pintak Sutan? Iyo, bana. Insya Allah jawaban kami, dima tumbuah dima disiang, lah baranak mangko dibuai, alah ka sanang ati Sutan. A baa Sutan Sirama? Iyo, Ngku. Kok kito tuokan sambah manyambah, dikamehi rundiang tantang iko, nak samo disilau isi bungkuih, alah ka dalam bana tu, Sutan. Alhamdulillah, alah sabananyo tu. Eci! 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 Tolong antar bapak ini ke kebun kacang, eh. Boleh. Silakan. Ah, masuaklah, Mak. Jadi, waang baa? Indak samo wak? Ah, kito balain oto, Mak. Ambo ka sawah besar. Tapi ndak baa doh, masuak se lah. Kalau cak itu, jadilah. Pak, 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 bangun dong, Pak. Ini sudah kebun kacang. Oh. Lah tibo. Gadang nagari ko mah. Ma ladang kacang siko ko? Turunnya di mana, Pak? Apa? Bapak mau dianterin ke mana? Iya, kebun kacang. Ini kebun kacang. Gang berapa? Antarkan ke rumah si Sapah. Yang saya tanya, gang berapa, nomor berapa? Seenggaknya kebun kacang. Gang-gang tu ndak abas sama saya. Tapi kebun kacang ini luas, Pak. Sampai ke sono, tu masih kebun kacang. Gangnya banyak sih, 40 lebih. Saya manyewa oto angku sampai tiba di rumah. Di janjang aku bayar. Itu janji kita. Waduh, ketemu Padang Medok, gawat. Kalau ndak sampai, ndak babayar. Memang, Pak. Memang janjinya dianterin sampai ke rumah. Jadi, apa juga lagi? Alamatnya sekarang, Pak? Kabun Kacang, Jakarta. Sudah jelas? Eh, sudah lama jadi supir? Duh, ilah, bego. Begini aja, Pak. Maaf ya, coba permisi lihat surat jalannya. Apa kata kamu? Surat jalan? Iya, Pak. Kanai kamu. Jangan dipaulahkan orang tua. Mentang-mentang aku orang baru, ya? Bukan begitu, Pak. Hei, sadangkan di Taluk Bayur sampai ka Tanjung Pariuk, barlampis saradadu jo pas manjaga pintu, nan aku lapas. Kini kamu pulak ka mananya-nanya surat jalan saya. Apa maksud kamu, eh? Maksud saya, Pak. Saya ka kamu garatak-garatak, ya? Tahu kamu sia aku? Ini nan Sutaraja Angak, malaikat maut tapi danau, mau diagakkan umur kamu. Jangan emosi gitu dong, Pak. Dengar dulu ya. Maksud saya ngelihat surat jalan, kalau-kalau ada alamat lengkap tujuan Bapak, supaya saya mudah nganterin. Gitu dong, Pak. Bukannya apa-apa. Oh, bagitu. Ah, dari tadi lah katakan. Nah, ini semua-semuanya. Surat cacak, pas badan, karicis kapal ka Ratu Muhammadiyah langkap. Nama Sultan Rajo Angat. Wah, Sultan. Bukan orang sembarangan nih. Turunan raja-raja. Pantas beringas. Laki-laki 60 tahun. Tani. Islam. Tujuan Tanah Abang, Jakarta. Pakaian sehari-hari wali negeri. Nggak ada. Bagaimana? Sudah bersua? Bapak sebenarnya mau ke tempat siapa? Ah, supir kapunduang. Tapi lah kukatakan, ka rumah si Sapa, kamanakan saya, dia orang bapangkat di sini, kalamarin ini baru naik haji. Tapi yang penting alamat rumahnya, Pak. Kata si Tamburin, ndak berapa jauh dari tampat si Sarinah. Nggak jauh dari Sarinah. Jalan Thamrin. Kalau begitu, gang 11 dong. Coba-coba kita ke sana, Pak. Hongok. Pak Sapa itu orang Padang juga, Pak? Ndak, bukan urang Padang. Urang Agam, sirah bendera kami. Agam itu kan Padang juga, Pak. Masih Padang apa kata kamu ini? Tahulah saya. Bapak sudah pernah ke sini? Berarti ya, kalau sudah tantu mengapa saya bertanya sama kamu? Sudah pernah merantau? Ka rantau acok. Aku lamo di Kota Mambang saisu. Pa, besok samperin ke rumah ya, Pa. Ya deh, jangan lupa yang tadi ya. Iya. Tutup rahasia loh. Beres dong. Bye. Bye. Coba kita tanya anak sekolah ini. Neng, Neng, numpang tanya ya, Neng. Ya, Om. Apa di sekitar sini ada orang Padang, Neng? Oh, banyak, Om. Saya juga orang Padang. Kenapa sih, Om? Wah, kebetulan sekali. Begini, Neng. Itu penumpang Om mau ke tempat familinya di bilangan kebun kacang ini. Tapi dia nggak tahu alamat rumahnya. Yeh, kalau begitu susah juga ya, Om. Makanya, Neng, dari tadi sudah muter-muter. Dia mau ke tempat siapa? Katanya mau ke rumah Haji Sapa. Haji Sapa? Iya, Neng. Nggak ada yang namanya Haji Sapa sekitar sini. Orang yang di mobil itu masih Padang juga, Om? Iya, baru mendarat di Priok tadi pagi. Kalau di sini cuma ada Insinyur Maspar, Om. Dia memang haji. Yah, bikin pusing. Penumpang Om itu kakek-kakek ya, Om? Iya. Tinggi hitam, pakai kumis panjang. Iya, nggak salah, Neng. Coba gue lihat ke sana, kalau-kalau. Jangan, Neng. Dia Padang totok, galak lagi. Nggak apa-apa kok, Om. Ye, Mama. Mama datang. Siapa-siapa, Mak? Kok nggak kasih kabar lebih dulu? Kamu ni siapa, ni? Masa Mama lupa? Turun, Mak. Ayo dong, Mak. Itu rumah kita. La ilaha illallah. Bagak-bagak nak gadih iko ko mah. Hah, lamak se dinyo mawai balaki-laki. Sebentar ya, Ipa kasih tahu Mak dulu. Emangnya itu siapa, Neng? Itu wak saya, Om. Dari Padang. Turun di sini aja deh. Jadi Neng mau ke mana lagi? Mau kasih tahu Ibu dulu. Syukurlah. Terima kasih, Neng. Turun sini, Pak. Lah sampai kita? Iya, Pak, sudah sampai. Anak tadi kan keponakannya Bapak, yang namanya Ipa. Hop, pompong. Itu tadi si Ipa. Hei, lah sasek gadang. Eh, iyo malah siko. Nan bacek kuniang tu rumahnyo, ya? Eh, saya pigi lagi. Pak, ongkosnya, Pak. Oi, iya. Kami lupa. Berapa saya kanai? 1.800. Berapa? Coba ulang sekali lagi. Budak. 1.800. Aku pulak ka kamu pangur, ya. Kamu katakan pandir saya. Di Batawi ni asa bajalan sasuku. Sosok empat setengah lagi. Berapa deh, Pak? Itu kan kertas 500. Buta kamu. Ongkos 50. 50 itu bis, Pak. Apa pula kau ubahnya? Sama-sama oto. Ayo, Pak, buruan, saya mau pulang nih. Pulang-pulanglah, nangka lamak di kamu saja. Tunggu dulu, Pak. Masa gitu? Enak aja mau bayar gocap. Emangnya becak? Berabe. Apa kata kamu? Saya kamu katakan barebe, ya? Apa kata kamu, eh? Bayar. Ndak. Bayar. Bayar sama ini mau. Tahan sama ini mau ni. Bapak ngancam ya? Di saya bagaimana saja jadi. Salisih tidak dicari, bertamu pantang dielak. Kalau nak mambayar 1.800, jangan bakabar. Brengsek lu. Apa? Hap. Jangan. Janganlah. Kalau berkapas hidung kamu. Eh, boleh kalau mau coba-coba. Kalau tidak lamak lagi buah jerami, coba tampuh. Tampuhlah. Ha. Saya sasak darah kamu. Eh, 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 apa-apaan nih, Om? Ini, Neng. Ongkos taksi 1.800. Sudah mau bayar 500, malah minta kembalinya. Mencak-mencak lagi. Awak dikata-katakannya barebe. Biruang kamu. Oh, begini, Mak. Memang kalau taksi mahal, Mak. Itu ada meterannya. Nggak boleh ditawar. Kau ko sabananyo sia ko? Gua kan Ipa, keponakan Mama. Lupa, Mak? Kau si Ipa ko? Iye. Bah, tu lah bagua-gua, lah badong-dong pulo. Baru satahun padi bajalan lah lupo caro awak. Bayar aja deh ongkos taksi itu, Mak. Malu ah. Nah, malu takah kau ko. Sarancak sapanjang ko rambuik kau, kini lah takah sarang tupai. Katiak bajambu lo. Mau marah sih di rumah, Mak. Ongkosnya dulu. Katoan kanyo, kalau namuah 500 itu ambiak sadoalahnyo. Kalau ndak, antilah. Jan pado dilapia paja ko jo kaki ko. Aduh. Gini aja deh, Om. Terima dulu yang 500 itu, ye. Ntar gua tambahin. Tenang aja deh, Om. Nggak apa-apa. Aman. Ayo, Mak. Dulu tu. Eh, Padang, Padang. Wah, mati den. Eh, batua lah anjiang ko. Mopi, Mopi, masuk. Deh, tasiro abih darah deh. Nggak apa-apa, Mak. Ndak apa-apa ni kau ko. Sagadang ko anjiang nan ka mangguluang den. Walah. Alah, mujua. Mujua Tuan tibo. Lai salamat di jalan, Tuan? Lai, sapa ka, Mak? Alun pulang lai doh dari kantua. Duduaklah, Tuan. Ambo ambiakkan aia sabanta. Kopi manih. Pakek. Jan sayang. Uni ko kama, Pa? Udah dua malam pai. Kama? Kabur ke tempat orang tuanya ke Roxy. Kabua baa ko? Lari, baganyi. Baa sababnyo? Bacakak malulu amak emak. Minumlah, Tuan. Yo. Jo sia Tuan samo kamari? Dari kampuang samo jo si Tamburin. Turun kapa den dinaiakkannyo ka oto kuniang. Anyo taruih ka sawah lai. Ka sawah laweh ka mano, Mak? Mukasuik mamak kau ka sawah besar. Oh, ka sawah besar. Kok ka sawah laweh? Samo se. Lai ndak mabuak di jalan, Tuan? Ndak mabuak a kecek kau ko. Muntah jaruak sabana gadang mambak. Ampia dak basuo awak lai. Sadionyo bakua di lauik takah urang Bugih tampuak ame tu. Alah ka makan Tuan ko atau ka mandi dulu? Ah, ndak mandi lai, Cek. Lah baraso pariuak cindua badan ko lah 3 ari ndak basuo jo aia. Pah, Pai tunjuakkan ka mamak kau kamar mandi, pailah. Ayo, Mak. Itu, Mak, yang paling ujung. Ah, jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Uda. Mamak datang dari kampung, Da. Oh, mana dia? Lagi mandi. Ipa! Ipa! Iya, Mak. Di ma basahan? Apa, Mak? Kain basahan, tadanga ndak? Nggak ada, Mak. Nggak usah pakai basahan. Jadi ka batuan jam bulek di kau. Nggak apa-apa, Mak. Hei, ganteng awan den ko. Sia nan maantakan mamak kamari, Pa? Lai dinaiakkan si Tamrin ka presiden taksi di Tanjuang Pariuak. Kabanyo baputa-puta di kabun kacang mancari rumah. Ruponyo alamat rumah ko ndak lo apa deknyo. Waduh, kocak dah. Emangnya kenapa, Pa? Masa taksi mau dibayar gocap? Lucu nggak? Dibayar 50. Oh. Dulu Uda kan pernah cerita di kampung, kalau ongkos bis di Jakarta 50 perak jauh dekat. Pantas dah. Eh, lantas bagaimana, Ipa? Bertengkar sama sopirnya dah, hampir berantem. Jadi? Akhirnya, Mama bayar gopek. Gak mau nambah. Si sopir ngotot supaya dibayar 1.800. Jadi siapa yang misah? Udeh, Ipa pakai uang emak buat nambahin. Orang mana mau kurang dari tarif kan, dah? Untung, untung. Untung saja kau dapat ide, Pa. Kalau enggak, wah, bisa berabe. Maklum aja tabiat mamak. Eh, lah lamo pulang, Pak? Ndeh, mamak. Abah salam wak ciek lu, Mak. Taragak ambo. Abah ndak maagiah kaba mamak ka barangkek, sadionyo kan ambo japuik. Ndak bana ang japuik, kini aden tibo jo siko. Syukurlah, lai salamat. Baa caronyo ko, Ji? Babukak tenda se, ndak bapakai pia putiah. Eh, ndak baa doh, Mak. Baa lo ndak baa? Eh, pangulu ndak jo tari pakai saduak doh, Mak. Ayo pulo. Alah, ampia den mambunuah urang, Sapang. Ha. Dipaulahkan dek supir sedan. Baa caritonyo, Mak? Paja tengah, tapi cadiak. Ganjia tu, Mak. Aco pikia, nyariah 2 jam babentan di kabun kacang ko mancari rumah. Ndak basuo nyo doh. Atu den suruah nyo batanyo-tanyo ka urang. Ruponyo tatanyo dek si Ipah. Itulah curitonyo ka sampai siko. Ah, sudah tu, Diang, dimintaknyo pulo ongkeh oto samaha runduang. 1.800. Ah, iyolah tabik suga den. Lah sagadang langau nyo den pandang. Apo lah takiriak paja tu di den jo tangan, aden bayia se 500. Den bajalan. Ayolah, nasib ka mujua di mamak. Eh, aden ka den bayia. Sadangkan di awak tajungkang indak tamakan di kalian itu doh. Ah, iko di kampuang urang, sia lo sagan. Eh, ndak jitu, Mak. Eh, makan awak dulu. Ambiak, Cah. Aden ka batanyo, Ustaz. Baa, Mak? Bini ang ka ma? Kapatang pai ka rumah induaknyo. Eh, nyo lah taragak bana jo urang gaeknyo. Jan baduto. Bini ang lari ndak? Sia ngecek ka, Mak? Ndak guno ang tahu sia ngecek. Eh, beko lah kito caritokan, Mak. Eh, nan kini makan awak dulu. Nak salasai nasi dimakan, Pak. Ah, carito kini. Jadilah. Cuko, Mak. Sabananyo kamanakan mamak tu sadang bababan. Lah masuak 3 bulan. Jadi, ruponyo pambawaan kanduangan biaso. Ah, nyo agak batingkah kini. Jadi, baa mukasuik ang? Mukasuik ambo, malam ko ka ambo japuik. Nan sudah-sudah lah jo baganyi-ganyi. Alun, Mak. Duduak kamari. Ndak jadi insinyur se nan basikola, babini basikola yo. Basikola baa, Mak? Padusi ko kalau nak jaleh diang, samo jo Lando mintak tanah. Ka diajuak-ajuaknyo awak tu. Kalau lah luluih kandaknyo ciek, lah nak duo. Kalau lah tibo di bahu, anyo lah nak ka kapalo. Kasudahannyo kapalo urang tu diputa. Jadi, baa manuruik pandapek Mamak? Jan japuik. Bia se lah. Kalau nyo ndak nio ang, anyo ka pulang surang. Tapi kalau indak, nak nyo tabang ambua lah. Taraja nyo. Ah, bukan caro itu, Mak. Tantu Mamak labiah tahu dari ambo. Adopun urang padusi ko manimbang jo parasaan, tasingguang labiah bakanai. Ado awak urang laki-laki manimbang jo pikiran. Jadi, kabanyakan yang diparangai urang padusi nan takar itu. Tantu awak musti balam laweh bapadang lapang. Ndak sinan pasang balam laweh bapadang lapang doh tu, Sapa. Kalau nan partamo ko ang turuikan, mako lalu pinjaik, lalu kulindan. A nan ka tibo angok ang tu digantang. Ambo paham mukasuik Mamak. Tapi awak basiang ateh tumbuah, Mak, barago ateh rupo. Parsoalannyo kini ko parsoalan galemeh, urusan ketek-ketek, terkecuali harago diri ambo di lanyau. Dari ketek tu lah iyo nan bisa dibandaan, Sapa. Kalau nyo lah gadang, ah, batari ko bisa data di aia. Lupo urang galodok di kampuang tu. Aja iko, Mak. Sudah-sudah ni lah ngecek dulu. Tadi ang katoan harago diri. Bara harago diri kamanakan Sutarajo Anek kalau ang pi manyambah-nyambah mamujuak bini ang tu. Ah, sudah tu iduang mintuo ang takah kaliki bapancuang kamajoran. Ah, lah masuak sakapalo kali urang tu namonyo, Sapa. Kito balain pandapek, Mak. Caro Mamak tu iyo juo. Tapi rasonyo alun ka tibo sinan bana. Sapa? Iko mamak ang ko ndak datang tuo sajo. Mancontoh tuah ka nan manang, bacamin ka nan tarang. Lah limo kali Sutarajo Angek mancaraian bini, alun ado nan suruik lai. Tansano batu ang janjang induak ang tu, alah lamo runtuah di tapak ang manjapuik. Tapi bia jo carano balingka, bia jo diniak mamak urang bamohon, sakali indak, tatap indak. Liua ko lah diliuan, bapantang baliak ka manjilek. Itu nan laki-laki. Ambo haragoi sipaik mamak nan caro itu. Dan kok buruak disabuik baiak datang, Mak, umpamo ambo bacarai, pandirian mamak tu ka ambo pakai. Sasuai jo. Sadangkan awak tu nan mancarai, Sapa? Ah, kini waang nan ditinggaan bini. Urang darajaan jo awak lai. Surang tu sajo nan basambuah. Itu nan den katoan dari dulu. Paga diri ang, Sapa, paga diri ang, Sapa. Nah, kini waang lah kanai. Baganti-ganti mangecek. Sabananyo, ambo alun ka mambukak etongan ko lai. Sabab salain alun pado wakatunyo, urusan ko alun patuik ka mamak. Tapi, karano lah tasingkok, apo boleh buat? Tanjuran lah tapuncoi. Nah, taruihlah. Nan sabananyo, sabab-musabab si Nati ka bajalan, bukan antaro kami baduo, tapi jo amak dan jo si Ipah. Dan sasudah ambo jalujuri, ambo barkasimpulan, kok dikatokan bairik indak jaleh talinyo, bajinjiang alun tantu tampuaknyo. Aratinyo bana, bacakak pariuak jo sanduak, cabiak-cabiak bulu ayam, cancang aia indak putuih. Jadi, kalau pandirian mamak tadi ambo pasangkan siko, rasonyo bak manembak balam jo basoka, tamasuak sio-sio karajo awak. Antahlah, eh. Bak kato ang lah. Nan jaleh den ka makan. Arti, Ti. Ya, Pak. Sini dulu. Duduk. Ma. Ya. Kita ngomong-ngomong sebentar. Begini, Malam ini adalah malam kedua si Narti meninggalkan rumah. Jadi, menurut pikiran Papa, malam ini juga Narti mesti pulang sama suamimu. Bapak antarin. Bagaimana? Jadi Papa kurang senang nak tinggal di sini, Pak? Bukan begitu, anakku. Kau sudah dewasa, sudah punya suami, dan sebagai orang tua, kami telah mendidikmu dengan baik, bahkan sampai ke perguruan tinggi. Seharusnya kau mesti matang dalam berpikir. Tidak baik membiarkan diri dikuasai emosi, Narti. Soalnya, kalau Papa memaksa Narti pulang, berarti Papa nggak sayang sama Narti. Biar Narti keluar dari rumah ini. Biar jadi gelandangan. Bukan begitu, sayang. Kau tahu bahwa Narti adalah satu-satunya anak Papa. Gantungan harapan hari tua kami. Dan rumah ini adalah rumahmu, milikmu sendiri, Ti. Tapi ternyata Papa nggak sayang sama Narti. Masya Allah, masa nggak sayang? Narti, suatu waktu nanti insya Allah kau akan pernah punya anak. Dan rasakan sendiri betapa agungnya perasaan cinta orang tua sama anaknya. Rasanya kasih sayang itu tak akan sudi ditukar dengan gunung emas sekalipun. Makanya, kemauan Papa ini justru tanda sayang kami padamu, Nak. Jadi kau akan memaksa Narti supaya kembali masuk ke kandang serigala itu, Pak? Cinta yang aneh. Kau kok berkata begitu, Mah? Aku sendiri nggak setuju Narti pulang dalam suasana begini. Biar dulu dia bersama kita menunggu keadaan benar-benar aman. Kalau perlu untuk selamanya. Sayang, pendirianmu tidak bersifat mendidik, Mah. Bukan begitu caranya kasih sayang sama anak. Itu pendirian yang keliru. Pa, biar Narti mau Papa bunuh, Narti belum mau pulang kalau masih akan serumah sama orang-orang itu. Serumah atau tidak serumah sama mertuamu, itu urusannya suamimu. Kau tak boleh mendiktenya. Itu haknya si Maspar. Tapi Narti nggak betah campur dengan mereka. Sebel. Kau mesti terima kenyataan ini. Kalau dengan kenyataan demikian Narti menderita, Pak. Iya, itu boleh saja kau ngusul nanti. Tentu dalam sikon yang tepat, bukan dengan cara begini. Pak, lebih baik kita menunggu keadaan saja. Kita lihat dulu reaksi si Maspar. Tapi kalau dia tetap memihak ibunya seperti sekarang ini, apa yang akan terjadi saya pasrah. Kok Mama bisa pastikan dia memihak ibunya? Kenapa? Itu termasuk fitnah, Ma. Buktinya, sudah dua malam bibinya hilang. Kok nggak dicari? Suami apa macam begitu? Kemarin dia sudah menemui saya ke kantor. Tempat Narti bukan di kantormu. Dia harus ke sini. Seharusnya kita sebagai orang tua berusaha mendinginkan suasana supaya mereka kembali rukun. Bukan ikut menyirami api yang sedang menyala dengan minyak bensin. Bersikaplah sebagai orang tua yang bijaksana, Ma. Kita nggak usah ikut-ikut bertengkar, Pak. Begini aja. Kalau bukan mertuanya yang galak bersama si bocah cerewet itu yang sujud di kaki si Narti, anakku tak akan kubiarkan pulang ke rumah suaminya. Itu pendirianku, nggak boleh ditawar-tawar. Kau boleh berpendirian, tapi yang masuk akal dong, Ma. Eh, ternyata perempuan sama saja. Pa, rasanya Narti belum pernah membantah Papa dari kecil. Tapi buat sekarang, Pa, dalam keadaan seperti ini, maafkan Narti, Pa. Narti belum setuju dengan pendirian Papa. Mudah-mudahan Narti tidak termasuk anak yang durhaka. Baiklah, Ti. Papa kasih waktu satu malam ini. Berpikirlah dengan tenang dan ingat, dalam kasus seperti ini tidak ada jalan lain kecuali kau pulang. Harus. Dan di samping itu, Narti mohon supaya Papa tolong juga mempertimbangkan dengan tenang. Coba Papa pikir, sudah 2 tahun kami membangun rumah tangga. Selama itu hidup kami rukun, damai dan hidup tenang penuh pengertian. Tapi sejak 6 bulan terakhir ini, selama ibu dan adiknya campur dengan kami, rumah tangga itu goncang. Dan Narti seakan-akan hidup dalam penjara. Cukup sandang, cukup pangan, tapi batin tersiksa. Itu biasa, Ti. Tentu kau masih merasa asing bergabung dalam keluarga yang terdiri dari suami, mertua, dan ipar. Tapi lama-kelamaan kau akan terbiasa. Dari itu, cepat sesuaikan dirimu dengan kondisi yang baru. Sulit, nggak bisa, Pak. Harus bisa, Ti. Walaupun Narti belum mengalami bagaimana rasanya dimadu, tapi barangkali lebih baik jadi istri kedua daripada bergaul dengan ibu mertua macam begitu. Cerewet, segalanya ingin tahu. Maunya dia jadi ratu di rumah itu. Sedikit-sedikit, ma labiah balanjo, bara babali baju, iko barang kau bali sia, ma tu gaji si sapa. Macam-macam deh, Pak, macam-macam. Kayak wartawan aja, apalagi adiknya itu. Ti, kau harus paham bahwa mereka itu orang kampung yang belum pernah merantau sebelumnya. Dan adikmu itu belum ada pengalaman. Maklum, masih anak-anak. Makanya kau harus bersedia menekan perasaan dalam masa penyesuaian ini. Menekan perasaan sampai kapan? Sampai si Narti jantungnya copot? Atau sampai dia masuk rumah sakit grogol? Pak, soalnya sekarang kau harus bilang sama si Maspar, pulangkan saja ibu dan adiknya itu ke Padang. Nah, ngawur lagi mah. Kau sayang sama Narti, bukan? Ibu si Maspar juga sayang sama anaknya. Tidak ada satu kekuatan pun yang bisa memisahkan ibu dan anak. Ingat, kalau kau sayang bunga, harus sayangi juga tangkainya, walaupun itu berduri. Ya, masuk. Selamat malam. Malam. Oh, Maspar. Duduk, Par. Iya, Pak. Kabarnya, Bu? Maafkan ibumu, Par. Dia lagi kurang enak badan, sakit gigi. Oh, nggak apa-apa. Apa kabar ibu di sana? Sehat? Sehat-sehat, Pak. Alhamdulillah. Begini, Pak, Bu. Sebenarnya sore tadi pulang kerja, saya sudah mau ke sini. Tapi rupanya awak datang dari kampung. Itulah sekarang baru saya sempat ke sini. Siapa, Par? Uwak, Mak Sutan Rajo Angek. Jadi ada pemain baru ya, Pak? Pasti bakal tambah seru mainnya. Ma, apa kabarnya, Par? Selamat. Mudah-mudahan, Pak. Besok Bapak ke sana. Bapak ingin berkenalan sama Angku Sutan Rajo Angek. Apa dia mau tinggal di sini juga, Maspar? Belum tentu, Bu. Yang jelas, dia ke sini mau berobat mata. Bagus. Semoga lidahnya tidak ikut-ikutan sakit. Kau istirahat dulu, Ma. Nanti giginya tambah sakit. Ya. Bilang sama menantumu itu, Narti bukan anak yatim, bukan anak pungut. Enak aja. Begini, Pak. Sengaja tidak semalam saya ke sini adalah dengan pertimbangan untuk memberikan kesempatan pada si Narti buat mendinginkan hatinya. Dinginkan dulu hati ibumu itu. Ti. Jadi, maksud saya sekarang buat mengambil Narti. Ti, kita pulang yuk. Moh? Kau nggak sayang sama masmu, Narti? Sayang itu nggak mungkin sepihak. Mana bisa bertepuk sebelah tangan. Siapa bilang Mas nggak sayang padamu? Buktinya, kau lebih sayang ibu dan adikmu. Seharusnya kau punya bini orang Padang, yang ahli sindir-menyindir, yang tahan makan sambal lado yang pedes-pedes. Ini Jawa asli loh, Mas, yang hanya doyan sama manis-manis. Kau masuk dulu, Ti. Ayo, masuk. Begini, Maspar. Sebenarnya kami tadi sedang berbincang-bincang mengenai masalah ini. Dan rencana Bapak, malam ini akan mengantar Narti ke sana. Tapi maklum deh, namanya orang perempuan, maunya menang sendiri. Jadi, bagaimana baiknya sekarang, Pak? Tolonglah saya, Pak. Begini, kalau Nak Maspar setuju, untuk malam ini bersabarlah kau dulu, Nak. Beri kesempatan sedikit lagi untuk menurunkan spandiknya. Baiklah, Pak. Tapi, kalau bisa, jangan terlalu berlarut-larut. Selain daripada malu sama tetangga, saya khawatir dengan perkembangan kesehatannya. Menurut keterangan Bidan Ellen, dia ada gejala kurang darah. Iya, Bapak mengerti. Maspar, sepanjang penyelidikan Bapak, penyebab masalah ini sangat sepele. Hal-hal yang tidak berarti sama sekali. Dan mungkin juga bawaan tabiat calon cucu Bapak. Bawaan kandungan si Narti. Walaupun demikian, perlu pendekatan, Par. Untuk itulah Bapak usulkan, kalau bisa malam ini kau nginap di sini. Bagaimana? Itu usul yang baik, Pak. Kalaulah bukan Mamak yang datang dari kampung, saya setuju. Tapi... Oh iya, baru Bapak ingat. Kalau begitu, nggak usah dulu. Ya, begitu deh, Pak. Sudah larut malam. Bagaimana kalau saya pulang dulu, Pak? Jam 11.30. Baiklah. Nah, untuk jangan merepotkanmu, besok Bapak sendiri yang akan mengantarkan Narti ke sana. Terima kasih, Pak. Sabar ya, Nak. Memang begitulah jadi seorang laki-laki. Ingatlah, kau adalah pemimpin. Pemimpin itu harus tabah. Insya Allah, saya akan berusaha setabah mungkin. Saya temui Narti dulu ya, Pak. Iya, silakan. Ti, Ti, Mas pulang dulu ya. Bodoh. Besok pulang ya. Nggak baik begitu dong. Kawinin aja ibumu. Ih, makin marah makin manis. Jangan sentuh gue, rayuan gombal. Mas pulang dulu ya. Ya pulang. Kau ke sini kan nggak diundang. Bu, saya pulang dulu, Bu. Permisi, Pak. Iya deh. Selamat malam. Malam. Tuh, waknya datang lagi dari kampung. Kabarnya Raja Angat itu paling galak, sadis lagi. Masih akan kau paksa anakmu pulang sama suaminya, Pang? Lebih baik kasih aja endrin, Pang. Tamat urusan. Is ah, ngomongnya kok diborong kabeh. Sediain dong buat besok. Dulu datang ibu sama adiknya, sekarang nyusul uaknya. Besok lusa pamilinya akan antri ke sana. Mungkin sepadang-padangnya akan kumpul memenuhi rumah kami. Hati-hati bicara, Ti. Heran Mas Maspar. Semuanya ditampung. Emangnya dia itu punya percetakan uang apa? Ti, mereka itu kan bukan orang lain, tapi keluarganya sendiri. Apa semua pamilinya itu tanggung jawab si Maspar, Pak? Menurut adat Minang, semua keluarga dari pihak ibunya memang tanggung jawab seorang laki-laki. Tapi kan ada batas-batasnya. Itu cara mereka. Bukan seperti kita orang Jawa punya keluarga kecil. Dan kau, Narti, harus paham dan mengikuti tata cara orang hidup berfamili di Minangkabau. Bagaimanapun juga kau adalah anggota keluarga mereka. Inilah yang kutakuti dari dulu, Pak. Saya sudah lama tahu tentang adat Padang yang membatu itu, yang ingin menang sendiri. Tapi sayang, kau begitu getol menerima lamarannya dulu. Apa kau sudah termakan cirit Belandanya si Maspar, Pak? Ma, kau jangan menghina bangsa lain, Ma. Apa orang Jawa lebih baik dari orang Padang? Semua adat itu sama saja, sama-sama baik. Tergantung kita sebagai manusia yang berakal harus pandai menempatkan diri. Buktinya, sekarang bagaimana, Pak? Maunya kita melulu yang menyesuaikan diri. Orang-orang itu enaknya saja menjajah. Kau juga ternyata penjajah. Penjajah bagaimana? Kau ingin menguasai rumah tangga orang lain, bukan? Itu aib, Ma. Walaupun rumah tangga anak sendiri. Masa bodoh. Mau menampung familinya, kek. Mau bikin gedong, kek. Kau mau bilang apa? Urusan orang. Sampean piye to, Pak? Kok lebih sayang ka urang Padang ketimbang anaknyo dewe? Ora lucu. Goblok. Jadi sapapai. Jadi? Paja kareng kang. Si Sapa ko kanai ka nyo? Antah iyo rangan, Tuan. Ubek nan kau baok dari rumah tempo ari, lai jadi kau masuakan ka kopi? Lai, Tuan. Tapi nampaknyo ndak baransua doh. Waik urang dari awak. Tiok ambo mangadu, ndak ado nan diacuahkannyo. Kami nan dinasihatinyo, baliak awak. Ah, keceknyo. Saba, saba, amak musti batanang. Si Narti ko paja ketek, anyo dalam manganduang. Manganduang kapalo bapaknyo. Kalau si Ipah mangecek, diburangahnyo, disuruahnyo maapa. Itu bana lah mangko den kamari. Bukan pi barubek sabana. Kalau nan mato ko lah kaco iko juo. Sajak den manarimo surek kalian, ati den ndak sanang. Ko indak tibo bana piti dari si Sapa, bia kapalo ka den jua, anak den musti barangkek. Untuang Tuan lai kamari. Kalau indak. Lai tadanganyo maajai bini. Lai juo sakali-sakali. Tapi maliek aia mato ati si Sapa lah lintuah. Aia mato tu barisi tu, jaleh kau. Itu lah sakiknyo limo urang Jawa. Cubo pikia dek Tuan. Taragak ambo nak diagiahnyo piti agak sasuku. Alun paranah. Tapi nampak di den kau lai barantai bagai. Si Sipah lai pulo barang. Iyo lai. Tapi kan dari tangan paja tu. Jadi, kalau baitu, piti nan dikirimkannyo ka den tu tantu dari salek pinggang paja tu pulo. Tu ka indak pulo. Eh, iyolah. Alah dikumidikan urang awak, Ija. Kok malu iyo jauah bana dek urang Jawa ko. Ndak mambaa sajo dinyo doh basiginyang jo lakinyo doh kok awak. Kadang-kadang, entahlah, bodoh rasonyo kalau ambo caritokan sadonyo. Eh, iyolah. Ado nan sakik bana ati ambo, Tuan. Asa awak ka mamacikkan sapu, nyo suruah ambiak dek babu. Aratinyo kan dek ambo ko kumuah, urang tuo lato. Lai tahu tu sapa? Si Sapa nan jaleh dinyo ka kantua, malam kadang-kadang pai pulo, patang lalok laki bini. Alun awak ka mamuloi kecek, otonyo lah badarun. Antah makan ati ambo siko, Tuan. Iko bana lah dulu nan dirabuannyo babini jo urang lain. Tapi ka dibaa. Barangkali lidah Inyiak Datuak Parpatiah lah diimpiknyo jo karateh baragi. Mano tahu. Ka dapua pulo kecek Tuan, indak diagiahnyo. Sadangkan pamasakannyo tu indak lamak. Maloyo paruik ambo makan gulai bagulo tu. Apo se nan dipabueknyo manih, raso kue tareh. Ka si Ipah baa nyo? Lah barakali paja mintak Honda bebek, alun juo babalikan. Takuik patah lah, ka dilawo oto lah, ka malala, pendeknyo sagalo macam alasan. Sadangkan awak birahi pulo maliek anak urang bamotor ka sikolah. Ei, ei, ei. Lah malang, lah malang. Ah, itu si Sapa datang. Ha, alun balalok lai? Alun. Apo lah golek, Mak? Mamak latiah agaknyo. Alun talok di lalok lai doh. Hangek, nak mandi je pangana awak. Eh, kalau awak baru siko memang baitu, Mak. Tapi lamo-lamo lah biaso, ndak baa pulo lai. Baa. Heh, lai tabao. Ma tu puti bunsu awak tu? Tadi bapaknyo lah nak maanta kamari. Ha. Ambo tibo. Jadi? Tapi di ota-kota ari lah laruik malam. Nah, bisuak tibonyo tu. Sabananyo, Sapa, manuruik paliektan den, awang agak kanai. Tapi alun baa bana lai. Ko, laki an pinggang an. Ah, isinyo ko, Mak. Pakai se lah. Jan masih banyak tanyo lai. Ai ko, pinyaram ko, agiah ko itu. Antiang ko ah, untuak biniang. Nan lain jan makan. Ah, mukasuik amak ko ah. Kok nak mambuek jambatan, yo cadiak ang dari den, Pak. Heh, tapi dalam urusan lain, mamak ang ko, Sutan Rajo Angek nan buruak ko alun ka mangok kalua badan. Kok bamiang bagai ko di dalamnyo, Mak? Gata-gata ambo ko. Cameh. Ah, kalau cek itu ndak ciek nan ka mangkui ang, ah, mintak se lah nyuik. Ah, buliah ko talangkai, Mak? Oh, insinyur, di pinggang baa lo ka malangkahnyo? Ah, jadilah. Nak ambo lakekkan kini. Ayolah cek itu. Ah, ndak ko. Alam pia lupo deh. Cubo ambiak surek di salek kupiah den tu, Pak. Untuak kalian dari Datuak Parpatiah. Ah, iyo. Ah, baa kaba baliau? Lai siat-siat se. Kapatang ko ah, ambo ka pai ko, ah, urang ka pamilihan wali nagari. Baliau tu calon ciek. Syukurlah. Ah, mudah-mudahan tapiliah. Iko surek tu, Da. Ah, bacolah. Kampung Halaman, 21 Maret 1981. Kepada Kemanakanda Haji Maspar Sutan Pamenan dan seisi rumah berselamat di Jakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Doa Mamanda menyertai surat ini, semoga Anda sekalian sehat walafiat. Alhamdulillah, kami yang bermukim di kampung halaman ada sehat dan selamat saja. Kiranya Allah memberkahi kita semua. Amin. Pertama sekali, Mamanda kabarkan bahwa kiriman Kemanakanda selamat Mamanda terima seminggu sebelum tanggal surat ini. Kiriman itu berupa satu setel baju safari, satu potong sarung Bugis Makassar, dan satu buah korek api Romson. Mamanda sangat gembira dan berterima kasih menerima barang-barang tersebut yang memang sudah lama Mamanda inginkan. Mudah-mudahan atas jasa baik Kemanakanda itu, Tuhan akan membalas. Adapun kemudian daripada itu, izinkanlah Mamanda menyampaikan pesan-pesan sama Kemanakanda pribadi, bahwa tanpa mengurangi hormat Mamanda sama pendidikanmu, Mamanda ingin menyampaikan Kemanakanda dalam hal masyarakat rumah tangga. Ini merupakan kewajiban Mamanda buat lupo-lupo maingatkan, kok takalok manjagokan. Kemanakanda Maspar, walaupun Kemanakanda belum punya keturunan, namun rumah tangga yang Kemanakanda pimpin adalah suatu keluarga besar yang terdiri dari istri, ibu, adek, mertua, dan sekarang sudah tambah dengan mamak. Kesemuanya punya watak dan pendirian sendiri-sendiri, sesuai dengan martabatnya. Wajarlah kalau suatu waktu akan terjadi pergisiran antara sampan dan pendayung, antara layar dan tali temali, dan namanya laut tentu bergelombang. Untuk itu, Mamanda harap agar Kemanakanda hati-hati pegang kemudi, supaya pelayaran lancar dan selamat. Tidak bisa dimungkiri bahwa suatu hal yang sangat lazim dijumpai dalam masyarakat keluarga seperti itu ialah terjadinya kericuhan antara istri dan ibu, dua manusia yang paling dicintai. Cinta yang satu, tapi terbagi menurut kedudukannya. Sesuai dengan kodratnya sebagai perempuan, mereka diciptakan dari tulang rusuk yang lemah, tapi sulit dipatahkan. Ingin menang sendiri dan selalu mengambil kesimpulan berdasarkan pertimbangan rasa, bukan pertimbangan otak. Maka seandainya Kemanakanda terombang-ambing antara dua daerah yang berlainan kutub itu, tanpa berjalan di jalur kebijaksanaan, pasti rumah tangga Kemanakanda akan goncang dan mungkin akan karam sama sekali. Karam nakhoda, karam pesisir, dan karam kita semua. Tapi kalau kamanakan nda sebagai kepala keluarga yang berwibawa senantiasa menjaga keseimbangan rumah tangga, mama nda yakin bahwa kamanakan nda adalah seorang pemimpin tauladan yang berhasil. Dari itu, ciptakanlah kerukunan dan kedamaian dalam keadaan bagaimanapun juga. Mama nda rasa cukup sekian dulu isi surat ini. Lain kabar, Pak. Maaf dan salam mama nda, Datuak Parpatiah. Lain jo pangulu jo sutan nyo dak, Jah? Baa lainnyo, Mak? Eh, indak. Kalau untuak inyiak Datuak Parpatiah, Bugih Mangkasar. Kalau untuak Sutan Rajo Angek, Bintang Gajah. Mamak pai buati. Eh, indak. Kini mamak kan lah duduak di urek basanda di batang, tingga manjambo juo. Iyo, tapi biasonyo buah durian jatuah ndak ka ureknyo doh. Jauah malantiang ka tapi-tapi ladang urang. Tantu di mamak andaknyo. Nak Bugih Mangkasar buliah, nak Gepeng Palembang dapek, angko nak Samarinda jadi. Katigo-tigonyo sapak. Apak a lo ka manyaruangkannyo tigo lapiak? Bugih Mangkasar salah. Nan agiah aluih, takah nan tajua wakatu darurat sasuak. Jadi, ambo balikan. Ah, tapi basaraik, Mak. Ah, syarat tu. Bapakai. Iyo, bapakai. Ko ndak nampak dia. Nan kain saruang ko ndak tingga-tingga ka mapai. Baburu baok jo. Tapi di mamak kain saruang basandang, indak bapaserong doh. Ah, mamakai baju buahnyo ndak bapasang, palak. Di kampuang nampak di ambo baitu juo. Ah, itulah lagak Sutan Rajo Angek. Eh, jadilah. Ah, bisuak tacaliak-caliak ka Galodok. Ah, nan ka Galodok tu tadiam lah, Sapa. Mahantu bana di maliek tanah sirah. Bagalah. Ai, indak Galodok Ampuah doh ko mah. Aduh. Pasa Gadang, toko. Oh, namo tu doh. Iyo. Oh, itu. Ah, rancak kito cari di Pakan Sinayan, Pak. Ado ka basuo bagai si Darwih. Si Darwih? Anak Tanaki. Anyo mangaleh loji tangan di nan. Di Sinayan ndak bapasa doh, Mak. Di nan tampek urang main bola. Di Pasa Sinayan, ndak ka baduto nyo doh. Oh, Uda Darwis. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Ai, indak di Pasa Sinayan doh tu, Mak. Di ma tu? Di Proyek Senen. Ah, samo sajo. Senen caro siko, Sinayan baso awak. Lain, Mak. Atau ka lain, lain lah. Ayo, yo. Jadi, bisuak, dari Balai Sinayan kito taruih ka Pasa Rumpuik. Kana Rumpuik? Pasa juo tu, Mak. Gadang pasa. Gadang? Nan ma nan gadang di Pakan Rabaa, Mak? Gadang saketek Pakan Rabaa, gadang banyak Pasa Rumpuik.